Hi, hello, namaskar, kumrígsudung appíng Mising réngam lopé ngok YouTube channel aru Facebook page channel sopé. Silo ngolu lenna gídak Majuli, Majuli Goromur aru Morual jaga dopé, nolu kindungaipé. Silo supak ngolu dugla gídak, ngoikan Majuli olop lenna. Supak sémpé ngolu gíla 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 ngolu supak Dunaguri dolong dém padobang, nolu kindungaipé Majuli to Lakhimpur aru Lakhimpur to Majuli dolong modung émnam dém. Supak appíngém dolong kídísém complete ém tobong khuta kídírém supak ngolu ferry sadubo, ferry sala supak kangkito ané sé édík ané sis kangkan dakji. Aru supak ngolu sé majot so Jaubontoli do ngolu ajjok duto kangkito. Odokké supak Jaubontoli dokké parana supak ngolu dugbom dubo Majuli dopé. Odokké Majuli dopé jihetu dutangko ghat dudak, supak sé ghat sé majot do dudakku, sé ghat dé bona. Dunaguri ghat aru Majuli majot ané ghat dé bona. Supak ngolu Majuli sop gídak bona. Odokké supak ngolu dugla gídak supak kekon olop píngkoye bona na. So supak finally sé ngok Basanti sém duksam du bona, buluk ferry lok dun tani kídí dé. Jihetu bali ama ngolu dugla ama, odokké duksa lobom na ama. So finally supak ghat sokké direct to Majuli gídu bona. Supak finally ngolu gérang gíko dopé ngolu píto bona, appíngé. Onnoprosonno émna ngoluk bailok ké omma komna ngolu gítungana. So supak bulu apin bigot émna, apin dém bigot dubona bík mama dé. So apin dém sin dodung, odokké ané gítala so ngolu supak Selek dolu do ngolu Mising theater ko kato, kaigai dupa nolu. Ajjok ngolu yumado ajjok enjoy komato Mising theater ko kala. So guys, odokké Majuli lok gínam dé ségong abona, odokké nolum okokom ka ektoji dekhai to bona, odokké aro next video ahi ase, Majuli do okoko doji, odok video ngém ngo noluk kolop tomkan biye. Odokké appíng channel sém subscribe la toka, follow la toka, odokké like, comment ka appíng bitoka, sa bye.